Форума ҫӗршыври 15 регионтан 120 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен пурин те пӗр тӗллев – компьютер ӑс-хакӑлне усӑ курса хула тавралӑхне хӑтлӑх кӗртессипе проектсем хатӗрлесси. Чӑваш Ен чысне хакатонра 15 ушкӑн хӳтӗлерӗ. Вообще, нам бы хотелось отметить тот факт. Эпир конкурса укҫа ӗҫлесе илме килмен. Эпир ӑна урӑх ҫӗрте тӗрлӗ мелпе тума пултаратпӑр. Чи малтанах эпир кунта ҫӗнӗ пӗлӳ илме, ӑста ҫынсемпе паллашма килнӗ. Кунта ҫӗнӗ кӑмӑл-туйӑм ҫуралать. Эпир хастаррӑн хутшӑнтӑмӑр. Ҫамрӑксем хӑйсен тӑван хулине, регионне илемлӗ курасшӑн. Форум шӑпах проектсене пурнӑҫлама май парать. 2024-мӗш ҫулччен тата 109 хакатон иртмелле. Шупашкарти форумра вара Чӑваш Ен тӗп хулинчи 61-мӗш шкулӑн вӗренекенӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Республикӑри цифра министерстви хатӗрленӗ кейс хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫланӑ. Вӗсем тунӑ проект хакатонра чи ӑнӑҫли тесе палӑртнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 200 пин тенкӗпе хавхалантарчӗҫ. Ну, честно, мы до сих пор, ну, я, я наверное, до сих пор не верю. Невероятно. Эпир халь те ӗненместпӗр. Эпир виҫҫӗмӗш тухатпӑр пулӗ тенӗччӗ. Конкурсра чӑнах та питӗ аван проектсем нумай. Тӗслӗхрен, Мускавпа Пермь хулисен. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене каласан эпир тепӗр хакатонра ҫӗнтерессе шантӑмӑр. Иккӗмӗш вырӑна Пермь хулинчен килнӗ ушкӑн ҫӗкленчӗ. Виҫҫӗмӗшне Мускавпа Питӗр хулинчи ушкӑнсем пайларӗҫ. Хакатон пӗлтерӗшӗ пысӑк. Форум пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса ҫул уҫса пама, вӗсен проекчӗсене пурнӑҫлама пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов.